Абон у 21 февраль. Мӕ батальон Сармат-и мӕн Авдеевкӕйы центры рцагътой ирон тырыса. Мӕ сӕ тырыса алыхатт дӕр бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕнджысты, кад ме ӕгъдауыл хӕсджысты размӕ мӕ алыхатт дӕр уӕлиау дарджысты. Сарматтӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ! Ирыстон кӕддӕриддӕр хъайтар уыдысты, абон бон дӕр Ирыстон фӕсивӕд сӕ хъайтардзинад равдыстой, ирон тырыса ныссагътой. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ацы зӕххыл чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта ирон адӕмӕй, чидӕриддӕр хӕдз чи нал и, не хсӕн уыдон цы бӕстӕ сты, хорзӕх чи дзы, уыдон та тагъдӕссӕджы нӕ фыдбылызӕй сӕ бинонтыл куы чымбӕлой, нӕ кадджын домбай Хуыцау нысан. Омен, омен! Мама розик зӕгъын, баббалахтай фыццаг загътай. Шау хурзах, чидӕриддӕр тух кӕнын мӕрсыди, сӕ сӕрӕнбон бирӕ иууылдӕр. Шау хурзах лӕппутӕ. Фыццаг азы. Оламош, манан. Шау хурзах, только да, шау фажахту зиула лӕппутӕ.